Dibohongin teman. Nih dia tenang aja kalau mau pakai baju ini ikut gua. Udah tenang. Gue gak punya duit dong. Ya udah gampang. Gue kan gak biasa masuk ke posti ini, Ki. Gue biasa masuk goa. Emang lu kalau lawar. Ya, udah tenang. Ah, lu bawa duit ya? Tenang aja gua bawa kartu. Kartu ATM. Kartu cacar. Gak laku di sini. Lu yang bener lu. Udah gua kenal. Ah, makasih nih, Ki. Iya udah tinggal pilih aja Gue emang nggak ada kaos emang sebenarnya. Ini kaosnya bolak-balik aja. Gua tau lu orang pakai kaos tuh kaos singlet, lu pakai kaos lampu. Iya makanya. Eh mana ya? Gue boleh milih-milih. Boleh milih, tenang aja. Kan cita-cita gue dulu kan pemain basket. Iya kan? Main basket. Iya. Tapi gue yang jadi bolanya yang dilempar. Apa ini lagi? Boleh, boleh udah ambil. Pakai aja tenang. Bener nih, Ki? Iya, nih dulu nih kalau mau nih bagus nih merah nih pakai nih. Oh, Itu apa? baru yang ini. Oh, iya. La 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 li, la. Ah, asem. Asem. Eh, ini bener nih, Ki ya, lu bayarin ya. Tenang aja. Muat. Muat kan? Pas. Tuh, coba kalau yang ini, kalau yang ini. Ah, oh, hai. Tenang aja. Ini bener nih, Ki, lu bayarin, Ki. Tenang aja, Di, kalau sama gua malu. Ah, Nanti bayarnya kalau dia kalau nggak pakai pas, bayar di WA ya. Bayar mana-mana transfer kalau mau pakai WA. Diganti mah. Di mana-mana pakai transfer, masa pakai WA emang lu mau ngirim salam. Lu yang make, lu yang make. Seneng banget orang susah kalau dikasih belanja kemarin. Gue jarang-jarang masuk kayak seperti ini. Lah iya. Gue sudah masuk nih, baru gue mau langkah. Iya. Diusir. Nah, dah. Siap. Mau yang mana lagi? Baju, baju, Ini. baju. Boleh. Tenang ya, ntar gua itu dulu bentar. Gila. Kocak baju, ya. Bisa aja tahu tuh kan. Hei, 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 hei. Wah, beneran gila ini orang. Hei! Mau ngapain sini? Salam kenal. Ngapain di sini? Lah, beli baju. Masa ngapain? Masa sih di sini tidur-tiduran? Emang mau duit? Saya nggak bawa duit, tapi teman saya bawa duit. Temen saya yang mana? Yang tadi yang tinggi. Yang mana saya nggak pernah lihat. Kita masuk berdua nih. Hah? Ya, dia mau bayarin. Enggak. Yang mana? Lah, Bapak nggak usah nggak ngeliat sih. Enggak, saya nggak lihat. Teman saya nggak jelas. Ah, enggak. Teman saya Pasti nggak bawa duit ya. Pasti nggak bawa duit. bisa nggak bawa duit, teman saya yang bawa duit. Mana? Saya nggak lihat. Bohongan. Buka baju ini, buka. Buka. Nggak ada. Buka. Oke. Buka. Oke, teman saya masa nggak ngeliat sih? Enggak, saya nggak pernah lihat itu temannya yang mana. Aduh, kalau misalkan nggak punya duit nggak usah masuk ke distro. Di sini barangnya mahal semua. Ya, saya tahu, Pak. Saya bilang, ih, mendingan masuk ke warteg. Ah, emang. Saya nggak pernah lihat tuh temannya siapa. Ah, buka. Ah, saya lebih. Aduh, PA lo, Ki, PA. Ya, buka, udah. Sini, gua bantuin. Ah, kayak gini bukannya. Buka. Ah, Tuan, makasih ya. ya. Makasih ya. Buka itu, enak aja. Ini masih ada nih. Ki, Buset, dipakai baju 3 lembar. tega lu. Sini. Udah bau lagi. Buka. Nyamuk aja gigit langsung pingsan. Aduh. Ih, Sini. Satu lagi. Itu. punya saya. Ah, pasti punya sini itu. Ah, buka. Nggak mau tahu. Buka. Harus diganti ini baju, nggak akan ada bau yang mau beli nih kalau ah bau. Buka. Lah. Pulang. Udah, pulang. Saya masih pulang. SD. Udah, pulang. Pulang. Saya masih SD, Kang. Aduh. Makan berisik dan salah bantal. Baru hari ini makan nasi sama ayam sama emping. Biasanya pagi-pagi nasi doang, cuman diaurin sama Royco. Asin. Ki. Waduh, makan bunyi. Udah gitu nyiplak lagi lu. Lah, emang kalau makan bunyi, pamali ya, Di? Berisik, lu makan apa demo? Demo mah rodanya 3. Itu bemo. Au, au. Oh, cengar-cengir aja lu. Oh. Leher lu kenapa tiba-tiba? Ini Ki, gua harus bangun tidur. Aduh sakit leher gue. Ah, itu masalah bantal. Agak, orang itu bantal gue sendiri. Maksudnya salah bantal bukan karena lu pakai bantal orang lain, bukan. Salah posisi. Posisi gue biasa, Ki. Nggak offset. Itu mah poli. Poli bola. Iya, bola poli. Bola kaki. Cengar-cengir lu. Lu ngomel aja sih. Aduh sakit nih. Ah. Nah, itu namanya salah bantal yang gue bilangin. Aduh. Kalau Lu ada solusinya? Nih, solusinya kalau orang dulu, kalau salah bantal itu biasanya ya di kolong tempat tidur itu ditaruhin merang. Merang. Merangnya dibakar, kan kurang asapnya tuh. Oh, sembuh tuh ya. Ngebul. Cengar PA lu. Cengar-cengir lu. Kalau kayak robot. Lemah banget lu. Minum jamu. Oh, biarin kuat. Malah dibuang muka lagi. Dik, Ki. Siapa yang lemah pesawat, Dik? Hah? Belum tuh lu minum jamu biar kuat. Ini gue lagi main jaim. Main jaim. Iya, Tolongin gue, Dik. ini apaan? Emang gue timsan nolongin lu. Ah, emang timsan dong buat bencana. Kan gue temen lu. Tolongin. Ah, lu masa sih? Oh iya, Paki. Muka gua dikerok. Lu ngepocer. Lu nggak ngeliat. Tadi Mata lu si Wayi. Itu rabun ayam. Iya, rabun ayam. Tak tolong. Tolong apa? Pinjam motor. Gua mau buru-buru banget. Penting, Mau kemana sih lu? Penting banget, penting udah. Tolongin pinjam motor. Ya udah dah. Ya, tuh pakai aja. Oh, gila, motor baru lagi si Rudi. Ampun, dah. Orang motor baru mulu mukanya pada lama. Mas, ngapain ya? Mau buru-buru Pak, mau apa ya? Saya buru. Apaan? Motor saya ini, Mas. Jangan sembarangan ngaku-ngaku. Ini motor teman saya boleh minjem. Ih, motor saya ini enak aja. Turun, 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 turun. Turun, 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 turun. Gak bisa. Motor teman saya kok. Ini motor saya. Kata siapa motor sih, teman? Teman saya si Rudi. Orang mau buru-buru juga. Ah. Ki, ada apa? Modus nih, modus nih. Ki, ada apa sih berisik aja? Motor lo diakuin, Di. Kan motor lo, Di, ya. Siapa yang bilang? Nah. Gila apa, Di? Bukan motor lo? Oh, bukan. Lah lo ngasih gua ngapain minjemin? Lah lu suruh pakai, gua pakai aja. Situ yang modus, dua nih. Beres. Lu pikir dong, Di, yang cengar-cengir aja, Di. Gua lagi butuh banget motor buat kesana cepet-cepet. Gua kira motor lu cengar-cengir aja lu. Lu nggak boncengan sama dia? Bisa gua digebukin. Nikon, Dik. Salam. Ayo jalan, katanya mau nganterin gua. Lah, malah cengar-cengir aja. Sedih, Ki. Oh, sedih kenapa, Di? Lu nggak ngeliat gua keluar, orang-orang keluar air mata, gua air terjun. Orang-orang keluar air mata sendiri. Lu keluar mata air. Mata air. Banyak banget orang malah nyidupin. Ayo dong, jalan. Cengar-cengir lu. Ayo jalan. Nggak Lu nganterin gua. Nggak bisa, Ki. Nggak bisa kenapa sih, Di? Batu gue tuh. Lah itu pakai sepatu. Satu lagi batu gue dilempar sama adek gue. Terus? Kejebur. Ya ampun, kejebur di mana? Selokan? Di empang? Di sumur? Tanya perempuan lu, kejeburnya di mana? Oh. Ya ampun, Di. Gini doang, bilang dilempar kejebur, bilang aja lu nggak mau nganterin gue, lu cengar-cengir lu. Alasan, ini mah bisa diangkat, bisa dijemur sebentaran, lu pakai, emang lu males. Cengar. Oke kalau begitu, gue pergi sendiri. Hah. Ongkos gue, Di. Masih ongkosin. Emang gue bapak lu.